Arlwyo. Cyrsiau ar gael. Mae'r Ysgol Mynediad Galwedigaethol yn cynnig cymhwyster mynediad lefel 3 mewn arlwyo. Cwrs blwyddyn ydy hwn ac mae ar gael ar gampws yr Rhondda, Ystrad Mynach a Nagarw. Byddwch hefyd yn gweithio ar eich llythrennedd a rhifedd i lefel mynediad 3. Ynghyd â chymhwyster mynediad 3, cywch gyfle hefyd i ennill gwobr ymwybyddiaeth o helendid bwyd lefel 1. Y Gymdeithas Frenhinol Iechyd Gyhoeddus. Disgrifiad o'r cwrs. Yn ystod eich amser ar y cwrs, byddwch yn datblygu sgiliau sylfaenol paratoi bwyd a choginio. Rydy hefyd yn canolbwyntio ar weithio fel tîm, rhag arweiniad i'r diwydiant lletygarwch, gwasanaeth cwsmeriaid a gweini bwyd y diod. Mae gennym arbenigwyr sy'n dod i mewn i dosbarthiadau meistr ar grefftau fel addurno teisen. Ar y campus mae gennym barth gwyrdd lle mae myfyrwyr yn perchnogi tyfu coginio a gwerthu eu cynnyrch cartref, tra'n ehangu eu gwybodaeth ar gwahanol fathau o berlysiau, spaces, ffrwythau a llysiau. Meini prawf mynediad. Er mwyn cael eich ystyried ar gyfer cwrs mynediad 3, rhaid eich bod yn gweithio ar lefel mynediad 2 mewn llythrennedd a rhifedd ac yn gweithio tuag at gymwysterau mynediad 3. Cewch eich gwahodd i fynychu cyfweliad ac asesu'r eich llythrennedd a rhifedd er mwyn sefydlu oes angen unrhyw gymorth arnoch chi. Adnoddau, cyfleusterau a chyflawniadau. Mae gennym cyfleusterau proffesiynol rhagorol ar 3 campws, a phob campws a'i bwyty mewnol ei hun, a fi'n rhoi profiad go wir o'r diwydiant i chi, gan rhoi blas o fyd gwaith. Rydyn ni'n cynnal cystadlaethau mewnol ar draws pob campws a gallech gael eich dewis i gymryd rhan yng Nghystadlaethau Sgiliau Cymru a gynhelir bob blwyddyn. Mae hyn yn brofiad gwych i bawb lle gallwch ddangos eich sgiliau. Cyfleoedd dilyniant a chysylltiadau a chlogwyr. Bydd y cwrs yn cynnig y sgiliau a'r wybodaeth sydd ei hangen arnoch chi i symud ymlaen i gwrs coginio proffesiynol lefel 1. Sydd ar gael ar bob un o'r 4 campws yng Ngholeg y Cymoedd. Ymgeisiwch nawr.